Warahmatullahi wabarakatuhu. United Arkan Help or maze dorhas gora zadde, ehón Coktor maze ekkán emergency mamala. Beci mozlum gorib uggwá bura manúic, cítor dase kombol loiye duk fadde, Cokto Cuilaing hoóde ji, Milimong fara. Murubbi sáb, onor nam ki nam de ze? Sultan Ahmod. Sultan Ahmod hoóde híte aiyé ze. Toi ibáye cíkkalor maze beci cít beci foijjé de, hábor subor nai de, ere aún fodde somot becara háboror maze aún lagi goi de, hondilla zohóm fai goi, ibáttu dabai ocúdor usílalla buli, kissú elacor usílalla buli, tiañ foicá kissú saádde onorattin. Añára United Arkan Help or torfóttu kissú modot gorí faille beci beci Allar waste ekkán mosjid banai diyé moton óibo buli hoór. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji. Aijja 2016 Februarir 11 tarík, bicibbar din eriya. Toi Milibongor fura zaiyóre bura manúicoré tiañ 1 lak tiañ don de. Toi tuáñr gosi do na, goni do. Goni do. 10,000. Dóro, ei, ikká saibáre loiya. Ji, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 45,000, 50,000, 55,000, 60,000, 65,000, 70,000, 75,000, 80,000, 85,000, 90,000, 95,000, 1 lak. Ji, dóro. Toi one tiañ, 1 lak tiañ gosi failla na? Ji, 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 toi onoré iín ólore BRU organization, Rohingya Action Group or torfóttu onoré tiañ 1 lak tiañ diyére, one gosi failla na? Ji, ji, onor nam ki nam hoó zani? Sultan Ahmod, one goríya hoó zani? Milibongor. Toi one biyaram, iya gom aram mikká lager né? Albogoi deñra yián albogoi dohón, tohón na, ukka firo na. Ukka firo, ukka firo. Gas dóre ure. Asté, asté. Ji, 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 ji. Asté, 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 duppa. Fit. Ga albogoi cúai ucce na. Ji, ji, ji. Te onorare de kotti diyére uán alu tulo na. BRU organization, Rohingya Action Group ottú tiañ 1 lak tiañ diyére, toi tuáñra gobá zununi, faila nuni? Incállah. Tiañ 1 lak faila nuni? Ji, ji, ji. Group or maincólla buli ekka dua goijjó tuáñra. Dua, dua, dua. Action Group ottún 1,74,000 gua tiañ diyé. Beiggá bái, tiañ ba tuñí faiyó né? Faiyóm. Rohingya group, Action Group ottún 1,74,000 tiañ faiyóm mui. Mui sairgua sairgua mela añturi giyói hín ma bafa. Tóile tará hín modot gorí Allah diya bái de, tará mui, tará hoiyat roya duk. Tará hamani borkot duk. Ó Allah, mui tará hámica dua gorí tákim. Allah, mottú hono hono bideci mon nai. Tará didi andor dabai usuk gorim. Allah yodi mumikka aró modot gorí saibolla buli mui goribo buli ummid gorom mumikka. Illa mani maiya mani horo di parban. Tará mumikka saibolla buli ummid gorom ar. Tará hoiyate barai duk. Tará mumikka mosjid hoiyate barai duk. Tará mumikka illa saiba buli mui beci ummid gorom ar. Mottú hono maiya mani ar bideci mon nai. Tuáñra beci ekdom beci cúkuriya gorom ar. Tuáñralla beci dua dua gorom ar Allah gorom ar de. Tuáñra illa aró mumikka saiba buli mui beci eta gorom ar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi aijja 2016 Februarir 1 tarík, sombar eriya. Toi Burma Rohingya Organization, Rohingya Action Group or torfóttu, Nidom Para, tuáñr nam ki nam de? Muhammod Zoboror family lla tiañ 50,000 tiañ diyé. Toi iín óilore aijja don di diyé. Ji, toi tade tuáñra foinsá bon kozon asó hozani? Ami foin asé de nozon. Tóile miya ekzon, mor beri uggúa. Tuáñr bou mara de ere koddúr? Bou mara giyé de, da só mas iba uggúa noiya, anyong uggúa. Ji. Noiya bou iba. Ji, ji, ji.